Ou kone, premie zafer ki mo ti anvi dir, se ki a okenn moman, mo pena nanye de personel kont le zournalis ki ti la, mo tann dir, li apel Misie Rajkumar. E fransman dir ou, li pe fer so travay, li, li pena okenn decision making ability an term ki vinn fer isi, ki pa vinn fer isi. Me mo pa ti pe adres mwa a li, okontrer, mo ti pe adres mwa plis a kameramenn ki ti la la. Parski le zournalis, li'nn vini dernie ler li. Li pa ti mem la diran lazourne ou lezour presedan. Me le kameramenn ki'nn kontigne filme nou dan enn fason, get sa, mo pou dir ou fran, tou sa zournalis la pe travay, zot tou zot pe travay. Komie kou kan nou sorti depi dan lakour, bann zournalis vinn dir nou kouma ou kapav explik nou sa, donn enn ti presizion lor la, ouswa sa pwin legal la, ki ve dir sa. Me sa kou nou pe koz ar bann zournalis, nou pe ede dan lamezir di posib. Aster mo pe koz avek Alkiz. Off record. Defwa ou dimann mwa on record, defwa off record. Non, bien sir, li bon nou presize ki nou demann ou presizion konsernan seki ou'nn demande lakour. Dan lakour, bien sir. Parski kan ou pe note, parfwa ou rate seki enn temwin dir, ouswa parfwa ena enn term legal ki ou'nn anvi konpran ki'nn arive. Me boukou zournalis vini, vinn dimann mwa. Kan nou pe dibout la deor isi, ouswa la kot nou ete la, ou mem Alkiz, komie fwa ou'nn vinn la, ou'nn vinn koz ar mwa, Naren parey, Kevis tou, Jason, zot tou. Right? Me anmemtan ki zot pe koz ar mwa, ou trouv kamera MBC pe brak lor nou, ou mem ou'nn fer lexperyans. E pe filme mwa, koz ek tel zournalis, tel zournalis. Apre zot pe gard sa bann zimaz la. Me ki zot pou fer ek sa bann zimaz la? Ki ou pe filme mwa koz ek enn lot zournalis? Inn arive kot mo pe koz ar lezot avoka. Zot vini, zot met kamera la divan ou, zot filme ou. Mo pe koz avek le reprezantan di biro di DPP. La, isi la. Zot vini, zot vinn filme. Ena bann dimoun ki'nn vini, ki vinn zwenn nou, bann dimoun dan nimero 8. Ena inn vinn dir mwa, ou kone, mwa, mo ti dan MSM, aster mo nepli anvi mars ar sa kalite pouritir la, nou'nn anvi vinn donn koudme Reform Party. Be, mo pe koz ar dimoun la. Aster li pe vini, li pe filme dimoun la, divan mwa. Mo garson pe sorti la, kot peron laba, pe marse pe al kot twalet, zot swiv li, zot pe filme li pou rant dan twalet. Be, ou bizin konpran lasitiasion ki'nn araz dan fason ki'nn araz. Mo pena nanye kont enn dimoun ki pe fer so travay. Dayer, mo lager pou zournalis. Kan Mervyn Bitton inn et konvoke lor lalwa ICTA dan Central CID, mwa ki'nn al defann li. Kan Dharmanand Dwarika, zot ti met li dan prizon, mo'nn pran mo kas, mo'nn al ziska Privy Council pou al defann Dharmanand Dwarika, e inn gagn zizman ki zordi tou zournalis servi dan zot lavantaz an term laliberte dexpresion, ki enn travay enn zournalis fer. Me ou pa kapav vinn dir mwa ki mwa, mo pe koz ek enn zournalis dan enn fason ki, kouma dir, mo pe atribie laresponsabilite a li. Laresponsabilite, se a Anuj Ramsaran, ki direkter zeneral de la MBC. Aster yer swar, boukou zournalis MBC ki kamarad ar mwa inn telefonn mwa. E zot dir mwa enn zafer, zot dir mwa enn zafer, li kouma enn joke, me mo dir li laverite. Li dir mwa, to kone, si sa piti la pa ti fer so travay la, li retourn dan biro laba, be direkter zeneral la ti pou trap so telefonn, ti pou kraze. Parey kouma inn arive, ou inn get video avan. Li pous dimoun, li bat dimoun tou. Ena video sa. Bien, mo'nn met sa lor mo paz Facebook. Li dir mwa sa kalite la nou pe sibir dan MBC. Lerla mo'nn dir zot, mo'nn dir zot, get sa, fer mwa koz ek sa garson la, Rajkumar la. E zordi mo pou koz ar li, la mo pa gagn letan parski nou'nn sort Port Louis, nou'nn vinn direk dan lakour, me mo pou koz ar li zisteman pou explik li ki mo pena nanye personel kont li, e mo pa ti mean dan okenn fason pou, kouma dir, fer li santi li malalez. Mwa, seki mo ti pe explike, se kameramenn la pa gagn drwa swiv nou, filme nou kouma, parski sa, nou osi nou ena drwa. Mo ena drwa koz ek enn dimoun, mo pa anvi enn lot dimoun vini, vinn filme mwa, kouma dir, met kamera la dan mo figir. Ou maintenir ki sa bann zimaz la pe et regarde par autre que la MBC? Be, Alkiz, mo pou dir ou, get sa, ou enn zournalis de Radio Plus, taler ou pou fer enn live, ou pou explik tou bann dimoun ki get ou, kouma apel sa, lor internet la? Facebook Live. Ou Facebook Live, oubien pe ekout ou lor Radio Plus, se ou pe fer enn reportaz. Bien sûr. Jason, People Press, parey. E enn lantant extraordiner. Bien sûr, tout à fait. Kevis, parey, Top FM, tou bann kamarad ki la. Me Narayan, L'Express, zot tou. Me zot tou zot inn trouve kouma kamera la, MBC la, ti pe galoup deryer mwa partou kot mo pe ale, pe pran, li vinn intrusive, li vinn enn harcèlement, li vinn enn harassment. E tou dimoun ena drwa fer so travay. Par exanp, mwa, mo fer mo pe travay la, avoka, e mo pe travay pou laverite sorti, pe travay pou sanz enn sistem dan pei e pe travay pou trouv le murderer, le meurtrier de Misie Kistnen. Pe travay kado. Mo konpran, bann dimoun la vini, vinn travay, zot ena zot pie douri, et cetera. Me konpran zafer, ou pa kapav vinn arsel mwa kan ou pe plant ou pie douri, aster ou vinn met, koumadir, inpe labou dan mo lasiet. Pa bon.